Kanui got le kahung kap jing, kakap got le kahung nui ja kit jing, kakipa jal chun na. Hijongle, thil kigong te ho, program kigong te ho, akigon a pat a, ani taona ho, mipi hon jong, ahepha chan in jong, taona nahin geldoh ding katahsan in, insung mi ahin, houbung mi, ahilou le loi le gol ho toh khompi Pathen lhacha ho, ini taopeh na te ho, tuni hin athon ahipon, damsel in aphat le amun te ho ilu thei uvin, program jong achalha thei ahile, hiti ho hi Pathen phatna jal ahi jeh in, Pathen thangvahna kahin pe e. Thusei them jong kahipon, tamtah jong hi, tuni kho hin, sei ding hi tamtah kageldoh in, kagel jouse hi sei leng, kichai thei lou ding ahin, hijongle, pha kasah kahin sei ding ahi jengin, ipi a patna, ipi a chai ding ham jong kahepon, kipa thu a pat ding ham ahilou le, ilunggel a um ho ipi pen hi sei masat ding ham ti jong hi kahepon, hijongle kahin gel dungjuia chu kahin sei ding ahi jengin. Kum phat sot tah ti ding tan tin, nungah hinkho, ahilou le, khangdong hinkho kahin mangin, Pathen in tuiseh a pat in eihin pui khangin, kathina thei dinmun tah in, eimol khousah pon, damna eipe jingin, Pathen mapuina jal in, tuni hin, kinei thei dingin kaum tan ahile, Pathen avel in thangvahna kahin pe e. Tuni kho hi kalunggel a hin, kichai thei hih le katin, kahom tho mama jingin, mipi ho hi touchim mama tan tin, program jong sot sa tau hitin, hijongle kei hin, chom kasa nalai in. Sao tah um ve nalai hen lang, lasa ho jong sa hen lang, ahoulim ho houlim hen lang, nikho hi kimang ni lhum kei le, jongle kalung na chim ponte tin kagel in, ajeh chu tuni kho hi, kou kit jongle kikou kit thei lou ding ahitan. Lhingneichong Haokip kahina a phat kamanna jong hi achaina, chuteng le, hitobang sana khang, Lhingneichong Haokip kahina hi tunia hi achai nikho hitah jeh in, kalung ahal in, kagel a hile kalung jong akidang in, jing nikho lang kong hile, Lhingneichong Singson, itia jong kana kiminvo khah louna khat chu hung hi ding ahitan, hijeh chun sao tah a kahin sei jongle, o, ahom tho ji e tiu hitin, thanom tah in, nei ngaipeh uvin lang chomcha kahin sei jongle, akipa jeh a, hi ahi jing e tia jong nei gelpeh ding uvin kahin tem kit ahin. Kalung, ka kum le kagel jin, kachena ding u, ahilou le kachena ding u, kam, itia kamitlha jong kagel jongle kamu phah lou, ahilou a jongle kachutlut jong kachutlut khah lou, gam hijat kichuna, gam hijat kiche a, hibanga Jiribam lang jong kache khah lou hin, chulang mun kajot hi khu, ka kum le mihem hina in katija in, ahilou a hile kakicha in, kalungthim hi akidang jin, hijongle, hitobang thu ahilou le, hitobang lunggel ho kanei ji teng le, Pathen koma katao ji ahile, Pathen in lungmonna eipe jin, hitou kilhonna chun, lungmon kakipehna Bible chang khat hi, kahin simdoh nom in, Isaiah bung 41 chang 10na ahin, kicha hih in ijeh inem itile, keiman kaumpi jing nai, lungthoi hih in ajeh chu keima na Pathen kahi, keiman nahatsah ingting, kapanpi ding nahi, kagaljona khut jet lama kadohsang jing ding nahi, atin. Hichea hin kakilungmon jin, Pathen in, kicha dingin eidei poi, lungthoi dingin eidei poi, ti hi, kei le kei kakilhamonna Bible chang ahi jeh a kahin simdoh ahin. Kipa thu sei ding iti ahi jongle tuni hin, kipa thu sei ding hi kahou mama jingin, mi vangpha pen in kakigel in kei hi. Eingailu ding atam mama jingin, eikhohsah ding atam mama jingin, tuni kho jong hi, iti ding hinam, Pathen koma hin, hatah a nakitao jing Pathen lungset tah in hiche nikho hi gol le dai jong, na eisuh dang peh in gol le dai eisuhbui louna ding uvin, nangin nikho ho hi phatthei neiboh peh in tia hi hatah a nakitao jing lai ahin. Tuni jingkah chun go ajing jing ahile, kalungthim ahin. Pathen jong hin, ilungset lou ngam ham ti tobang na, kigelsetna itiham kahin nei ta, hiti kitao tao jing a ti khat hi kahin gel in. Ahivangin, Chulai mun a katouna a chun jingkah a kalunggel chu kakidei kit tapon. Ipi jeh ham itile, tuni kho hin gu jong hihen lang, nisa hahsa in sa hen lang hile, mipi hijat jong hi tuchan hi houin sunga itou diu katahsan pon, like bench khat na kiti cheh cheh na mi li mi nga tou ho jong hi tou jou lou ding ahi na, sa ding, gu nisa hen lang hile, itiu sa ding, gangchel a pam lang ijot diu ahitan, hijongle gu le dai jong hi Pathen phattheibohna khat ahi tin kahin geldoh in, kitup tah in, kingailu tah in, ticheh in itou uvin, tuchan in houin sung jong itim nalai uvin ahile, nikho bou hi Pathen in itaonau hi san louvin akoi poi, aman eiho dinga phalou agong poi ti hi tuni kho hin kamudoh in ahile, taona sang Pathen avel vel in thangvahna kahin pe kit in ahi. Kipa thu langa hin hung lut ding kating. Kipa thu hi achan cheh a sei ding hin tileng tam ding ahi jeh chun alhangpi pi a kahin sei ding, kahin sei jing ding ahin, nei hethem jing u hitin. Kipa thu sei ding tia le amasapen chu Pathen koma kipa thu kahin sei chu ahin, chuteng le insung mi in kaneo a pat a eihinkho kha a, dammo veisetna katona, ahilou a le hahsat genthei kajum kajana, kathohkhompi ka insung mi, kanu, kapa, chuteng le ka u kanao ho jouse chunga kipa thu kahin sei in, tuni chan geiyin amahon eigimpi uvin kin kigonna dinga jong hin kin lolhin theina dingin, anei agou toh theina hin toh uvin, ahilou le tha le jung toh theina hin toh uvin, hiti chun insung mi ho jouse panlahna jal a tuni kho hi lolhing ahi ti jong hi masapen in kasei nom in, chuteng le keima insung tah a kanu kapa chunga jong kipa thu kasei ahin, kanu kapa in jong, kanu le kapa hi adih in akichoh man mong mong man poi, kaneo uvin, genthei tah in hinkho kha uvin, kahung let u jongle ka lekha simna ding mun akisalal in, ahile lekha, Pathen jal in mi chan kipha jou hih jongle kakham kham u, kahet ding dol ho eihetsah uvin, ahilou le kasim ding chan dol ho eisimdoh sah uvin, tun jong kichol man ding tam tia ahile kichol kit louvin, kin le dong kanei, album release ham ahilou le in sah ding, ahilou le tun ningkum kum masa hi jong kanao akilha in, nei le neilou te dinga chu kin gondoh khat jong hi ahi hijongle kanu le kapa hi pachatna sangpen kape in, hitobanga kin loupi tahtah ho hi miten vehen lang hile nomtah a kigongdoh dan a mu ding ahin, hahsatna tamtah hin pal kakai a, hitobang kin ho hi hung kigongdoh ahi jeh in kanu le kapa in kajana kape in, amani chunga kipa thu kasei e. Chujongle kapi in jong tuni chan geiyin eidampi in, min ajat jat gel hen lang ajat jat sei jongle kapi hin, ama taona jal a hi tuni chan, tuni kho jong hi kamu ahi kati nom in, kakalsonna chan dinga hin eitaopi jing in, jan hi langa pat a chun, akah le akap in, akah le kakidai un, akah le hetpi lal chang kei le akap jin naosen kai, hiche jouse jong chu eingailut val jeh ahi tin kagel in, tuni chan a kapin eidampi a, phatthei eiboh jing ho jal a hitobang nikho kamu ahi jeh in, ama chunga kipa thu kasei in, ama jong Pathen in adam kumkho sotna pe hen lang, sottah dam hen ti jong hi kasei nom ahin, chuteng le ka u kanao, ka insunga kapenpi, ka u te ahin, kanao te ahin, akisalal thei mama jing uvin kaven ahile, amaho chunga jong kipa thu kahin sei in, kanao teni insung ucha ho hi tuni hin kikimsel hen lang hile, ikipana chungchon a, ilungna chimna chungchon a hin kikipah dehset inte kati nom in, kanao teni Delhi a um teni message in thot ji hon in, alunghal dan man ho ahin sei ji hon in, chuteng le eingai dan man ho ahin sei ji hon in. Kangai mama jing hon in kikim le nei si. Tuni kho hin kikim leu hen kanom mama jing in. Hijongle gal le tol um jeh a, hilou le insung hahsat jeh ti dan hin, gampam a amani jong toh thei thei tonga um hon ahin, kikim thei tapouvin hijongle. Na u nu hon. Keiman tunia hi kahoulimna hi nana mu hon ahile, ana ngai lhon in lang, kahin ngai lhon in. Umkhom leu hen, nom tua sangin, nom ilung ikipana jong hi chamkim intin nom inte ti jong hi kasei nom ahin. Nangni jong insunga dinga napanlahna hon, chule kakin lolhin theina dinga napanlahna hon jouse chunga jong, laimun a um hon hijongle chun, nangni chunga kipa thu kahin sei ahi e, ti kanaoteni, tunia hiche laimun a hung jao theilou teni koma kataona le kahin seina hitin, napanna chung hon a, hapan in hung pahon in lang, insunga dingin nu le pa ngaijang, u le nao, inchen louchen khantouna dinga panla jom jing dingin, kanaoteni chunga tepna kahin nei ahi e. Chutile ka u te ho, aji neilou ho hi henlang, kanao Tithem ahin, aji te ho ahin, insunga panlahna ho jouse chunga jong avel vel a kipa thu kahin sei ahi e. Chuteng jongle tuni hin khangdong hinkho chulai houbung muna hi henlang, Changlei hijongle kahin manna hin, kalungthim a hin kagel jin, koi pastor chom chom ahung khom jin, koi pastor pen hi eilha ding ahi ding o ti hi kana gel jin, pastor khat ahung le, ama um sunga hi kiji nei mai thei eite kati jin, akah le kana ji nei kit ji poi. Akit phat le tao khat ahung kichai jin, pastor dang khat ahung kit jin, ama pu sunga hi ma kiji nei mo mo tante katia kana kigel kit ji le, kana ji nei kit ji poi. Hijongle tuni hin kagel sangin Pathen in phat hoi asah in tuni pastor houpu, ka upa, amatah in naonu hina hi henlang, kin thempu Pathen lhacha hina hijongle, lunglut tah a eitaopina le eihilna ho hi loupi kasa in, tabanga ama khut a Pathen anga Pathen mina kinei dinga lhahdohna inei hi, kakipah mama jingin kin thempu, ka houpu chunga jong avel a kipa thu kahin sei ahi e. Chuteng jongle, insung mi ho langa chun ahung vel lut kit leng, kani te hon, ahiloule achate ho, ka u te ho, kin kanei ding seh le kasuboi jingin, kipa thu seilou thei kahipoi, ajeh chu tunia kaseilou ahile, seina ding phat stage dang jong kamu lou ding ahitah jeh a chu, chulai muna hin kin kanei seh ule kani te ho ahin, ahiloule ka gang te ho, ahiloule achate ka u te ho, kahapan eipanpi jiuvin cassette release kabolna dinga jong, cassette la kichai ta release bolna ding sum le pai umlou jeh in eihin donkhompi jiuvin, hichu eibolpi jiuvin ken imacha in kalethuh khapoi, tuni chan gei hin jong tuni kakin dinga jong ijakai in amahon eihin bolpi uvin ahile kani te ho, ka gang te ho, ka u te ho, chuteng le tucha hi henlang nunlam ajat jat, chom chom ho, amaho jouse chunga jong hi abon koma kipa thu kahin sei ahi jinge. Chuteng le hitabang kin ho hi alolhin ding hi dei mama hitin ken jong jinei ding, aphatcha a jinei ding ana tup jongle, eidei, eingai, ahiloule aumlou ahile, kimo jinei thei kit lou ahi jeh chun, aphatcha a kajinei ding phat tah a kadei hun chan a ji dinga, Pathen natohkhompi dinga eihin deisahna eihin chan U Kap ahin, ama chunga jong kipa thu kahin seiyin, chuteng le ama keini kiphatsah jongle, insung mite hon eidei kit lou henlang hile, hithei kit lou le ahin, tuni hin insung mite hon jong amou ding uva, deisahna eihin nei uva, tunia hi ihung kipui u ahitan. Amaho jouse chunga jong kipa thu kahin sei ahi e. Nahon neidei lou hileu chun kajinei nailou ding. Hol dan ding ahitai. Nangho deisah, nangho dei kachan jeh in jong, nangho jal in Pathen kathangvah e ahi. Chuteng le program, tuchung program kagonna ahin, kalung akham mama jingin, ka insah u toh, ahiloule atahjatna toh sum le pai kaneilou laitah u ahin, ka inkote jong kasulungkham in, kei jong kalungkham in, hinlah Pathen program ahin, hiti chan Pathen mina hung kikalsong a, hung kikimang ahi ahile, Pathen in ipi dinga ama mina program kagon ho hi eilolhinpi nante ham ti hi kana kinepna ahi toh kilhonin, kana tao jing ahile, alam chom chom in kagel phah lou louvin, program lolhin theina dinga sum le pai a eihin kithopi, chuteng le camera charge eihin pudohpi, chuteng le decoration eipudohpi ding, refreshment eipudohpi ding, hiti hin eingailutah le lhanga ka u te ho, ka pa te ho, ahilou le ka nu, ka pa, ka u, ahilou le Tindol, ka loi, ka pai ho. Hitin hung kitho khom khom in chi hin sei ta tang kating, sao ding ahi jeh in, hiti ho jouse, ken ka chunga thilpha nabol nau hi lethuh ding hile, akeh khat jong hinglou, imacha kham hilou ding ahi, hijongle, ken nangho chunga kakipana hi Pathen in ahesoh kei in, Pathen in ale tampi in kei chunga nasem ho sanga tamjo hoijo in phatthei naboh u hen ti jong hi kataona le nangho dinga kathumna, kakipana kahin phon ahi e. Kahin sei chop lele ding ahin. Aban le, tuchan tunikho a kin hilai a loupi tah a kimanna a mi tamtah ahung kikhop dohna hi, ipi jeh ham ti ahile, Pathen thu le la ho a kana kimanchahna, kana kalsonna ho a hin, mite ngailut kachangin, chuteng le, adih in, hitobang kalhun theina ho jong hi, Pathen lhacha ho tuni hin kajana kahin pe in, sei masat ding, sei nukhah ding jong kahepoi, kageldoh doh kahin sei masat a, kageldoh nukhah kahin sei nukhah jing ahin. Pathen lhacha ho in evangelist, pastor kahepoi, eihin kipui jiuvin, Pathen thu a eihin tilkhou jiuvin, kah le eihin taopeh jiuvin, taopeh ding kangaichatna eitaopeh uvin, tilkhou ding kangaichatna eitilkhou uvin, ken jong lunggel seinan hiti chun Pathen lhacha ho hi kana nei in, loi le pai phatah in kanei na hile, amaho ngailut kachan jal a hi Pathen ngailut jong kachan a tunia hi mi hijat hi ihung kikhop khom thei u ahi ti hi kaphongdoh nomin, Pathen thu a eina puihui jing, Pathen lhacha kana kiman khompi ho jouse chunga jong kipa thu kahin seiyin, nangho jal in Pathen kathangvah ahi. Tunin jong eihung lhahpeh kit uvin, Pastor, Evangelist, ahilou a le ministry chom chom a, KNT, Ngailut Huhhing Camp, Lhagao Huhhing Camp, Koinonia Ministry, Kuka, ahilou le Zeleilong, hitia Pathen thu a lam chom chom a kakiman khompi ho jousen jong eihung peh soh kei uvin ahile, nangho jouse chunga jong kipa thu kahin seiyin, nangho hung panlah jal a jong program lolhing ahi ti hi kaseidoh nom ahi e. Tin jongle, tuni hin kin hi mang nung lheh jongleu hen kal le tulai ahi ti hesoh kei uvin. Boina, tutu hin kikaptona hoilai ham khat a hin, khohtah um tahen lang hile, hitobang program hung hi kimo mu theilou ding ahitan, hitobang a boina, gal le tol, kitha kimat ho aumlouna dinga, a in alou dalha a, genthei tah a, frontline a duty po ho, hihen lang lang sepai ho, ahilou le volunteers, sepai ho chunga tuni hin amaho um hih u jongle, amahon gamsung, namsung avetkol uva, boundary ho a duty ho apoh uva, ahilou le eiventup jal uva, hitobang kimang thei ahi jeh in jong, gal le tol lai ahi jeh in, amaho chunga jong kipa thu kasei e, amaho jal in Pathen kathangvah ahi. Kalasah khompi kaloi kapai ho, choir ho hihen lang, khanglai ho hihen lang, chuteng le Kuka ho hijongle, tuni chan geiya Pathen thu le la a kahung seidetna, ahilou le kahung kiloi, ikiloikhomna ho nom kasan, kalhangai jingin, jinei ho jongle, nahon jong khanglai ho hihen lang, kalasah khompi artist ho hijongle, neigeldoh jing uvin lang, ilolhin toupeh jing nading uvin jong taonan kikop jing u hitin, chuteng le khangdong hinkho ihin mannauva, chingthei tah a hinkho hin manga, Pathen lungdei a, tuni nikho a Pathen lhacha in taopehna anei a, king nei, cha nei, ahilou le ji nei thei dingin Pathen in khangdong ho, kakhangdong chan khompi ho, tunia hung kikhom ho jouse lah a, khangdong ho jouse jong, hitobang phat hi nahon jong hin musoh kei uvin ti jong hi katepna ahi kit in ahi. Sei ding hi kasei ding chun kagel a hile tampi kageldoh in, hijongle kahung dindoh phat hin kalung amang kit in, kageldoh khamkham kahin sei ahi jingin, kaseilou um a jongle, lunglhom ahi e, hetthem ding ahi tin, nei hetthem jing un lang, tuchan geiya program akipat a pat a katou chim tai, kalal tai tilou hila, eitoupeh ho jouse chunga jong avel a kipa thu kasei a, chuteng le achaichan jong thanom tah a touna lai dingin jong tepna kahin nei in, seikhel jong tamtah um in katahsan in, sei dinga kilom kaseilou um le kihethem utin, seilou ding kasei kha um a jongle, nei ngaidam uvin lang, Pathen le mipi ho anga ngaidam kahin thum nan hintin, chuteng le keiman tunia phat chomcha kahin manna chu chu hi intin, mi tampin alungthim a hin, akilhah ni hinla asa dem tia, na lungkham lou na um diu hin kasah lou ding ahin. Ajeh chu choir ho ahin, khanglai ho ahin, kuka ahin, ahilouleh lasa kaloi kapai jong tampi umin, alasa ho jong chu keima kadei tahtah keiman kahin kilhen soh kei ahi jeh chun kei sah lou bangin ana gel soh kei uvin lang. Tuni kho hung kalsong gamtha tahtah a, agari thao kapi ho ahilouleh abul langa ho jong asei soh kei tauvin. Gamtha pi tahtah a patna gu aju e tia. Jingkah langa chu, sei be kit la jingkah a chu phone kaga vatna hile message kamu jouse chu tuni kahung thei lou ding tai, nopmo nasa hih in, ahilouleh gu aju in kahung lut le gari len kanei lou ti tabang. Message tamnum chu kamu in, kavet jouse chu, chu ngan ahi tahtah. Ajeh chu ahung ding hon chu, chu ana sei lou ding jeh a chu na. Ahung lou ding jeh a ana sei jeh uva chu. Chutah a chu ka phone jong kavet nom lou ahitai. Hinla, Pathen phatsah hi kati thotho in tunia hi. Eingaina dih dih ho nahung uva, gu le dai kai jongle, nahung uva, genthei hijongle ithoh uva, hitia hi touna jong anom chang jong um ding, anom lou tahtah chang jong um ding, kiti chihna tou a, genthei tah a tou jong i um ding u ahin, hijongle kei nei ngailutnau ahi ti kamu chen, katouna mun a kamu soh kei, kalungset a tou ding na tou khu ahah ding dan ho tia kagel a, kalungthim a kapohnat tahtah jong tampi aumin, hiti ho jouse jong chu kei nei ngailutnau ahi jinge, Pathen in phatthei naboh jou hen ti jong hi kahin seinom hintin. Seikhel, seibal aum ahile, Pathen minin kingaidam uhitin, kasei nom chan chan chu hitante, kakipah e.